kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Tëëkɛ naath ca lat ɣöö ca näk kä Ruweng kä naath ɛ tɔ a wa a kɔr kä mi ci SPLM-IO ci dec nikä kiɛ dec nikiɛn cikɛ mɛ ci kɛn kɛ duac nɛy tɔ̱tɔ̱nä. Ca lat ɣöö kɛ jiec lat ci First Vice President Doctor Riek Machar Teny cɛ lar ɣöö kɛn nɛy tin kɔn tin ca nɛy bärɔw ca kɛ näk kɛ SPLM-IO kɛn nɛy tëë kɔn tëë ca jak ɛn ɣöö wä ma lat kä Wunkur County kä Ruweng Administrative Area cɛ lat ɣöö bakɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t. Ca lat ɣöö ca nɛy ti cuɔp kɛ bärɔw ca kɛ näk thi̱n. Ca jɛ lat ɣöö head of Local Commission for Peace and Reconciliation wa ca jɛ moc kɛ buɔ̱t SPLM-IO force kiɛ dec ni SPLA-IO kɛ kɔr kä mi cikɛ mac ci kɛn wɔw kɛn itin kɔn tin ci mal ci kɛn naŋ ɛn wi̱ni. Ramadan la lɛ rial lat kä Ruweng kiɛ Ruweng Information Minister ram mi cɔal kɛ Sarah Kuot. Cɛ lat ɣöö ɛn riɛk ɛmɛ tuɔɔk kɛ kɔr kä mi ca naath ca kɛ jak rɛy wec kä South Sudan ti ci ruac kɛ dec ni Doctor Riek Machar Teny ala SPLM-IO kuäärɛ wa jɛn gua̱a̱thdan ɛn wee riɛk ɛmɛ wee tuɔɔk thi̱n. Ca lat ɣöö ɛn delegation tin ca jak kiɛ naath tin ca jak ɛn wi̱ni wa buth kɛ ram mi cɔal i̱ John Maker Kuol ca jɛ bɛr ɛn ram mɔ wa ca bɛr cio̱kädɛ. Ca lat ɣöö ɛn mɛ no̱o̱ŋ ko̱rɛ wa ka̱n tharɛ ka̱n ŋa̱c wa thil ram mi tekɛ ŋäc thi̱n duŋni ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk inɔ. Ca jɛ lat Ramadan ɛn la lɛri SPLM-IO mɛn bo̱o̱th kɛ Doctor Riek Machar Teny wun mi cɔal kɛ Pok Both Baluaŋ a jɛ Ramadan la lɛri a lat cɛ lat ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk kɛ SPLM-IO dec nikɛ kɛnɛ nɛy tin kɔn tin ca jak kä kumɛ South Sudan kɛ ɣöö bikɛ mal bi kɛn ɔ lat a wa ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk cɛ lat inɔnɔ. Lat ɣöö ci Doctor Riek Machar Teny jɛn puɔ̱nydɛ cɛ ruac kɛ nɛy tin kɔn tin te wi̱ni tin ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk kudiɛn. Cɛ lat ɣöö ka thi̱n go̱r kɛ duɔɔpdan tuɔɔk kɛ jɛ kɛ ɣöö ba nɛy tɔ̱tɔ̱ ba kɛ go̱r kiɛ ba kɛ kɛp kɛ duɔɔpdan ci kɛ riɛk ɛmɔ ci kɛn lat kɛ jɛ. Ɛn riɛk ɛmɔ tuɔɔk rɛy wec kä Wunkur kiɛ mi cɔal Wunkur ɛ jɛn gua̱thdan ɛn tuɔɔk riɛk ɛmɔ thi̱n. Gua̱th mi mɔ ci nɛy tin kɔn tin kiɛ dec ni tin te kä Ruweng Administrative Area ti bo̱o̱th kɛ ram kɛl mi cɔal kɛ Maker Kuol mi mɔ wa jɛn ni Peace and Reconciliation Commissioner lo kuäär malä mi naŋ ni mal. Wa jɛn gua̱thdan a wä kɛn rum thi̱n kɛ SPLM-IO kiɛ dec nikɛ wa cu ko̱r mɔ cu tuɔɔk ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö nɛmɛ ka̱n ɛ ŋa̱c. Kua jɛ lɛ wä ŋa̱c kɛ kɔr kä mi cɛ teni kɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k ɛn ko̱r mɔ. Ca lat ɣöö ɛn First Vice President ca lat ɣöö cɛ ruac kɛ nɛy tin tämɛ kä ɣöö to ba mɛn tuɔɔk riɛk ɛ ci tuɔɔk kɛ ɣöö dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ i̱di wa cɛ jɛ lat inɔ. Ci Ramadan ɛn la lɛri a lat kä SPLM-IO Puɔt Baluaŋ cɛ lat ɣöö kɛn itin kɔn tin ci naath cikɛ näk kiɛ itin ci duer mɔ cikɛ lat cɛ lat ɣöö ba kɛ kɛp. Kɛn itin kɔn tin la SPLM-IO. Puɔt Baluaŋ a ram kɛl ɛn dan ɛn la lɛri a lat kɛ SPLM-IO puɔ̱nydɛ jɛn lat ɣöö dɔ̱ŋ ba nɛy tɔ̱ ba kɛ no̱o̱ŋ kɛ kui̱ ŋuɔ̱tni kɛ ɣöö mi tëë duer kɛn a dui̱r ba kɛ kɛp. Cɛ lat ɣöö ca thurbiɛl ti cop kɛ diɔ̱k ti mɔ nyin ɛn tin kɔn tin la Peace Commissioner. Cɛ lat ɣöö tin ca ka̱n SPLM-IO gua̱th i̱ ko̱r yɛ tuɔɔk thi̱n. Jɛn i̱ ba kä luɔc nɛy ti kɔn la kumɛ South Sudan kiɛ ram ɛmɔ, ram la cɔal kɛ Peace Commissioner mɛn ci ko̱r wä tuɔɔk kɛn SPLM-IO. Cɛ lat ɣöö ba kä ka̱m kɛ. Ca lat ɣöö nɛy tin kɔn ti tekä Ruweng Information Minister Sarah kiɛ Ramadan ɛn la lɛri a lat kä Ruweng Information kiɛ nɛy ti kɔn ti ruac kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee mal dee jɛ no̱o̱ŋ. Ci kɛn lar nɛnɛ. Ca lat Ramadan la lɛri a lat kä Wunkur kɛ kɔr kä mi cikɛ ruac kɛ SPLM-IO. Ram mi cɔal kɛ ɛn ɣöö i̱ Sarah, cɔal i̱ Sarah Akuɔt, ram mi la Information Minister kä Ruweng. Jɛn mi wun i̱ thɔŋ ami kɔr kä mi ci nɛ ruac kɛ Commander Major General mi cɔal, wun mi cɔal kɛ Samuel Jok Kuac. Ɛn ɣöö dee yɛn wi̱i̱ wi̱ni kɛ kui̱ malä. Jɛn ɛ jɛn duɔɔpdan wä kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee mal dee jɛ lat. Ɛn gua̱a̱th mi ci riɛk mɔ jɛ cu tuɔɔk kä kuac kɛ tharɛ kiɛ ka̱n ɛ liŋ a gɔaa ɣöö tuɔɔk ɛ di. Ca nɛy ti cop kɛ bärɔw ca yiëëkiɛn ca kɛ bath ɛn wi̱ni ti ca lat ɣöö to wä mal wä kɛn ɛ lat. Nɔmɔ jɛn lɛ dan dee yɛ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä riɛk ɛ dan ci tuɔɔk.